Yule aliyefanyika dhambi notime richo alifanywa dhambi mondo yudie ng'ato ili apatikane mtu. winjo katidong Hata kama umebaki, beseni osenyiero marika zako wamecheka nikata in Nairobi kwamba hata ukiwa Nairobi in ng'amo dong wewe ni mtu amebaki. wachna gineya Ukawaambia kwamba nyocha tadong kweli nilibaki, tukawuono godhiambo lakini leo jioni ibiro gola e dong nitaondolewa pale. katidong e kona mane Hata ukibaki wapi, ji osenyiero watu wamecheka nikatidak chunyi Nairobi kwamba hata kama unaishi Nairobi in ng'amo dong wewe ni mtu amebaki. dong nikech ang'o Umebaki kwa nini? ijaricho Wewe ni mtenda dhambi. richo miyo ji dong Dhambi imefanya watu wanabaki. inyalo dong e chode Weza baki kwa usherati, to ji wuok e chode lakini watu wanaacha usherati. inyalo dong e ukimi Wanaweza wachwa kwa ukimwi, ji changi ukimi lakini watu wanaponywa. inyalo dong e juok Weza baki kwa uchawi, ji wuok e juok lakini watu wanaacha uchawi. inyalo dong e chandruok Weza baki kwa mateso, ji wuok e chandruok lakini watu wanatoka kwa mateso. tisedong Hata kama umebaki, kadala wuosedong hata kama boma limebaki, odhiambo long'o ni jioni ni njema. tisedong futaj dhi Kama umewachwa kiasi gani, manotim richo aliyefanywa dhambi iluongo ni jamadari aitwa jemedari. notime richo Alifanywa dhambi mondo oyudie ng'ato ili akapate mmoja jal manyalo dong atakayebaki. katidong e jela Kama umebaki kwa jela, dachien wacho niya shetani anasema in wadong kodi wewe tumebaki nawe nikech ijaricho kwa sababu unatenda dhambi. jaricho nigi chandruok Dhambi imejaa mateso, richo pek turo ji dhambi inalemea wanadamu, richo kia ja pesa dhambi haitambui mwenye pesa, richo kia ng'ama nigi kama ber dhambi haitambui mwenye mali mazuri, richo kia ja gari dhambi haitambui mwenye gari, richo kia ja ohala maduong' haitambui mwana biashara kubwa, richo kia ng'ama osemew dhambi haitambui mtajiri. muma wacho niya Andiko linasema richo orwako ji e mudho dhambi inapeleka watu gizani. odhiambo kata in e mudho Jioni hata ukiwa gizani, wan gi ng'ama golo ji e mudho kuna wakuondoa watu gizani. kata isedak e mudho higni mang'eny Hata umeishi gizani miaka mingi, odi odak e mudho nyumba yako imeishi gizani, abiro kelo ler godhiambo italeta nuru jioni. ibiro ne ler karieny Nuru itaonekana iking'aa. kata dala wuodak e mudho Hata kama boma lenu liko gizani, ji osego mbaka watu wamesengenya ni sana dala utodong kwamba boma lenu limeachwa. kata odong kamano Hata kama imeachwa hivyo, abiro kelo ng'ama nyalo ywaye leta atakayeivuta. kata odong futi mang'eny Hata ikibaki futi ngapi, tijaywa miere unakuvuta maboma. notime richo Alifanyika dhambi, abiro yware ng'ach moro atavuta boma moja. winjo kijana Sikiliza kijana, idong mabor hata kama umeachwa mbali, wuono ber manade leo ni njema. ibiro many ng'amo dong Tatafutwa aliyebaki. kata idong e wasigu Hata kama umebaki kwa maadui, inyoni tineno wanakukanyaga ukiona. samoro idong e midekere Pengine umebaki kwa maradhi, in ema midekre chandi maradhi yanakutesa. samoro idong e kech Pengine umebaki kwa njaa, in ema kech chandi njaa inakutesa. samoro idong e sunga Pengine umebaki kwa majivuno, sunga sandi maringo inakutesa. wuono godhiambo Lakini leo jioni, kata idong e kona mane hata ukibaki wapi, abiro kelo jaywaji utamleta mtu wa watu. notime richo Alifanyika dhambi, Yesu ber manade Yesu anapendeza. notime richo Alifanyika dhambi, amanye ng'amo dong tafuta aliyebaki. kawuono godhiambo Leo na jioni, abiro kelo jakayuda utamleta wa Yuda. abiro manyo dala modong Tatafuta boma iliyobaki. katidong ma ji owuoyo Hata ukibaki watu wakaongea, luongo dong ne Yesu tukufu kwa Bwana Yesu. tidong namba di Hata ubaki na mangapi, dala wuodong mabor boma limebaki mbali. ka ji go mbaka Watu wanapoongea, ji neno ka dala wuodong naona boma lenu limeachwa. ka ji go mbaka e landi Watu wakiongea kwa ploti, wacho ni nyithindgi odong wanasema watoto wako wameachwa. kawuono godhiambo Lakini leo jioni, ka gidong hata kama wamebaki, abiro kelo ng'ato nitamleta mmoja manyalo ywayo atakayevuta ng'amo dong aliyebaki. richo miyo ji dong Dhambi inafanya watu wanabaki, richo miyo ji dong dhambi imefanya watu wabaki. inyalo dong e okacha Wasabaki ng'ambo ya pili, chijaricho sababu watenda dhambi. fone Yesu kama Pungia Yesu hivi, nyadonglo kama chielo waweza baki ng'ambo ya pili nikech ijaricho kwa sababu watenda dhambi. kawuono ibiro many dala modong Leo tatafutwa aliyebaki. nyadong'o ujanya to ji wuok Waweza baki watu wanatoka. ne odi odong' gi chandruok Tazama nyumba yako imebaki kwa mateso. kuom nyithindu temo nonyuoligo Kwa watoto wenyu mliozaliwa nao, in ema odi odong' wewe ndio nyumba yako imebaki. kuom nyithiu te Kwa watoto wenyu wote, in e mbaka mar rangach wewe ndio masengenyo ya boma. winjo katidak Nairobi Hata kama unaishi Nairobi, kawuono ibiro many ng'amo dong' leo tatafutwa aliyebaki. dong' nikech ang'o Anabaki kwa sababu gani? nikech otimo richo Kwa sababu wanatenda dhambi. richo
moro. Ng'ama timo richo, Kila atendaye dhambi, richo duoko ji e dong. dhambi inarudisha watu chini. Kati sungori, Hata kama unaringa, winjo ka lewni oromi, mavazi yamekuingia, to itimo richo, lakini unatenda dhambi, richo duoko ji chien. dhambi inarudisha watu nyuma. Gimomiyo wayalo Yesu, Kwa nini tunahubiri Yesu? notime richo, Alifanyika dhambi, mondo omanye dala modong', nitafute boma iliyobaki, omanye kijana moro, amtafute kijana moja, omanye nyako moro, atafute binti moja ma ji owuok kama odong'e, ambaye watu wamebaki wametoka, to en odong' kanya kanya. yeye amebaki pale pale. Embe openjore niya, Yeye pia anajiuliza, abiro dong' kama nyaka karang'o? nitabaki mpaka lini? Iwinjo kapok ideri, Lakini kabla ujinyonge, wakelo ng'ato godhiambo, tumemleta mtu jioni. kapok iweyo odi, Kabla uache nyumba yako, wakelo ng'ato godhiambo, tumemleta mtu jioni. kapok iriembo chiegino, Kabla mfukuze mkeo, wakelo ng'ato godhiambo, kuna mtu tumemleta. kapok idok e risaw, Kabla urudi mashambani, wakelo ng'ato godhiambo. kuna mtu tumemleta. Notime richo, Alifanyika dhambi. haleluya, Haleluya. notime richo. Alifanyika dhambi. Itime richo nang'o? Kwa nini afanyika dhambi? Omanye ng'ato Tafuta mmoja maricho miyo dong'. na dhambi mumweka nyuma. Fune Yesu kama, Pungia Bwana Yesu hivi. notime richo. Alifanyika dhambi. Yesu jamadari madwa yalo godhiambo, Yesu jemedari nitahubiri leo. noywayo mon gi chuo, Aliwafuta wake kwa waume manodong' chien nikech richo. walioachwa nyuma kwa sababu ya dhambi. Wan gi ji mane timo chode, Tuna watu waliofanya uasherati. ma ji nong'eyo ni mane mabiro negogi. Watu walijua wataangamia pale. Wan gi yawuoyi mane goji ngeta, Tuna wanaume waliopiga watu ngeta. ma ji nong'eyo ni bunde biro nego. Watu wakajua watakufa kwa bunduki. Wan gi ji mane madho kong'o, Tuna watu waliokunywa pombe. ji nong'eyo ni kong'o biro negogi. Watu walijua wataangamia kwa pombe. Ne giwinjo wach miyalo godhiambo, Wakasikia habari tunahubiri leo. wan ji ma ji nong'eyo Ni watu walijua ni tuo biro nege, kwamba ugonjwa utammaliza. kama injili to biro nego yal. Injili inafaa kuhubiriwa Wan wapendwa. gi ji ma ji nong'eyo Kuna watu waliojua ni gima notime madhi nege. kwamba kila alichofanya kitawaua. Gimomiyo wayalo Yesu matek. Ndiposa tunahubiri Yesu sana. Wan gi ji ma nodong', Kuna watu waliobaki, ma piny nodong' go, ulimwengu ulibaki nao. nikech richo nomiyo gidong'. Dhambi ilifanya wakabaki. Ka nosomo kamano, Hata kama alisema hivyo, richo nomiyo dong'. dhambi ikafanya akabaki. Ka law norome kamano, Kama mavazi yalimtosha, richo nomiyo dong'. dhambi ikafanya akabaki. Kawuono godhiambo, Lakini leo na jioni, pap mar Dura ka, katika uwanja wa hadharani, ayalie Yesu godhiambo. hebu nihubiri Yesu jioni. Jal ma notim richo, Yule aliyefanyika dhambi, notime richo nang'o? nini alifanyika dhambi? Jo-Yahudi ne ok ong'eyo Wayahudi hawakujua ni jal mitimo richoni. kwamba huyo anayefanyika dhambi, Yesu ne kia chode, Yesu hakujua uasherati, Yesu ne kia madho kong'o, Yesu hakujua ulevi, to notime richo. ila alifanyika dhambi. Omanye dala moro, Tafuta boma moja maricho miyo dong'. ambayo dhambi imeweka nyuma. Kakipondi lemo, Hata kama unashiriki, richo dong' gi ji. dhambi inabaki na watu. Godhiambo kawuono, Lakini jioni ya leo apar kuom Yesu, niwaze juu ya Yesu ma notim richo. aliyefanywa dhambi. Jo-Yahudi notime richo. Wayahudi wakamfanya dhambi. Kata godhiambo, Hata jioni ya leo wayal jamadari, ukahubiri mjemedari, idong' e kona. umebaki kwa kona. Osewuoyo Watu wamesengenya. godhiambo, Lakini jioni ya leo Yesu ma jaywa ji, Yesu mleta watu, notime richo. alifanyika dhambi. Haleluya, Haleluya. notime richo. Alifanyika dhambi. Notime richo. Alifanyika dhambi. Manye mama moro, Tafute mama moja odi odong', ambaye nyumba yake imebaki, notime richo. alifanyika dhambi. Manye dichuo moro, Pate mume moja gari odong', ambaye amebaki, Yesu ja Nazareth, Yesu wa Nazareti, notime richo. alifanyika dhambi. Manye nyako moro, Tafute msichana odong' e chode, aliyebaki kwa usherati. chode nego ji. Usherati inaangamiza, Jomoko dong'e, wengine wamebakia. kong'o nego ji. Pombe inaua, Jomoko dong'e, wengine wamebakia. to Yesu mayalo, Yesu ninahubiri, notime richo. alifanyika dhambi. Mondo many ng'ama odong'. Tafuta aliyebaki. Yesu manotime richo, Yesu alifanyika dhambi. Yahudi notime richo. Wayahudi wakamfanya dhambi. Manye ng'ama odong'. Atafuta aliyebaki, Kata ndalo ma ji nyiero, hata kama ni boma ya kuchekelewa. ene sigana mar gweng'. Ndiyo maneno ya eneo, Nikech en ndalo modong', kwa sababu ni boma iliyoachwa, joma nonyuol e iye, kwa sababu waliozaliwa pale ni joma timo richo. watu watendao dhambi. Kawuono godhiambo, Lakini leo na jioni, richo nyalo romo ng'ato. dhambi inaweza chosha mtu. Iwinj ka ng'ato wacho niya, Hata mtu anasema ka richo miyo ji dong', kama dhambi inafanya watu wanabaki. kawuono igola e richo. Leo ninatoka kwa dhambi. Kati ng'ama lich manade, Hata kama wewe unatisha sana, richo ok odewo. dhambi haijalishi. Ni ng'ama ji
kuheshimiwa, richo kodeo, dhambi haijali ninga majipako, kwamba wewe unasifika, richo kodeo, dhambi haijali midala uilungu ni nga, boma lenu linaitwaje, richo kodeo, dhambi haijali richo ruako jipim, dhambi inaweka watu jangwani, kawuono godhiambo, lakini leo jioni kata richo maki, hata kama dhambi imekunasa, ikiketho tipenjo, wanaharibu vitu vyao, wanauliza ang'o matimorena, kiti kinatendeka. emalero godhiambo, Ndio ninasema jioni ing'ama timo richo, kwamba kila tendaye dhambi eng'ei mudho, yupo gizani, mudho, pale gizani, ruako jichien, arudisha watu nyuma. godhiambo kawuono, Lakini jioni ya leo Yesu manekia richo, Yesu asiyejua dhambi emadwa yalo godhiambo, nitahubiri jioni, jal manoting'o bau kende, aliyebeba msalaba peke jal yake, ma msumano kalo e lwete, alichomwa misumari, notime richo, alifanyika dhambi, mondo manye dala, akatafute boma, dala modong, boma iliyobaki. haleluya, Haleluya! katidong kanye, Hata ukibaki wapo, Yesu jamadari, Yesu jemedari, omanyo, hata tafuta dala modong, boma iliyobaki. katidong e kong'o, Hata ukibaki kwa pombe, kawuni biro ywaye kong'o, leo utaondolewa kwa pombe. katidong e chode, Hata ubakiwe usherati, biro ywaye chode, utaondolewa kwa usherati. katini midong e midenyo, Hata umebakia njaa, kawuono jama biro ywayi, leo Jehova atakutoa. katini midong e sunga, Hata ukibakia maringo, momialero niya, posa ninasema richo miyo ji dong, dhambi inafanya watu wanabaki. wangi joma nonyuol mabeyo, Kuna watu waliozaliwa to vyema, nikech richo magitimo, lakini kwa sababu ya dhambi miyo wanatenda, gidong kama nogipango, posa wamebaki pasipo taratibu. gi ji mane nigi geno, Tuna watu waliokuwa na matumaini, geno dagi chopo, lakini matumaini yamekosekana. ang'o motamo geno chopo, Kwa nini asitimie matumaini? ng'ama timo richo, Kila tendaye dhambi, richo en mudho, dhambi ni giza, okia kama odhiye gi ng'ato, hajui mahali anaenda na watu, ongimbise neno, hatumewahi kuona. kidhiye joivila ka, Hata ukienda Joivila, wan gi nyiri malong'o monego tedi, tuna mabinti wazuri wanastahili ndoa, richo miyo gidong, lakini dhambi imewafanya wakabaki. samoro joma richo ma ji neno, Pengine wale sura mbaya wanaonekana, gin giyudo utegi gitedo, wamepata nyumba, wameolewa, gin gidong e jaivila, lakini wale wamebaki Joivila. kawuono godhiambo, Lakini leo jioni, tidong e kona ma ji nyiero, hata ukibaki watu wanacheka. wadwa yalo jal manotim richo, Tutahubiri yule aliyefanyika dhambi. Wayahudi notime richo, Mayahudi walimfanya dhambi, giyudo ripot niya, wakipata ripoti kuwa jalni owinjore gi tho, huyo anastahili kifo. winjo tho mar Yesu, Sikia kifo cha Yesu, biro manyo ng'ama dong, tatafuta yule amebaki. katidong e masira, Hata ukibaki kwa dhiki, tiwinjo ka chunyi ool, hata kama umechoka rohoni, abiro kelo jal mamanyo ji, itamleta naye tafuta watu, abiro manyi kamidong'e, atakutafuta pale umebaki. kata Joseph wacho niya, Kama watu wamesema in kamidong'eno, wewe pale umebaki, osetem ga juoga, watu wamejaribu na waganga, ajuoga obolo, ya mganga akawacha, osetem gi daktari, wamejaribu daktari, daktari obolo, daktari akawacha, osetem ga nyuola, wamejaribu na ukoo, anyuola obolo, ukoo wakawacha, osetem gi jolamo, wamejaribu na waombezi, jolamo obolo, waombezi wakawacha. kawuono godhiambo, Lakini leo jioni, jal manotim richo, yule aliyefanywa dhambi, en pok otemo, yeye hajajaribu, mobolo piny, awache chini, en ok onyal bolo, huwezi kuachilia. tidong' e kona, Hata kama umebaki pembeni, Yesu ber manade, Yesu anapendeza. Jose bolo, Kama watu wamewacha, en ok onyal bolo, hawezi achilia, obiro chur gi dala moro, tabeba boma moja, dala modong', boma iliyowachwa. katidong' e chieng', Hata ukibaki wapi, winjo ka e ndalo michieno, boma ambayo inalemewa, e ndalo ma tuoche ng'enye, boma iliyojaa magonjwa, en e ndalo migoye mbaka, boma ya kusengenywa. kata ji osego mbaka, Hata watu wameongea ni dala wuodong', kwamba boma lenu limeachwa, wach ni dala to odong' adier, sema boma limeachwa. to Yesu manotim richo, Lakini Yesu aliyefanyika dhambi, notime richo, alifanyika dhambi, mondo dalawa modong'no, ili boma letu liyobaki oywa dalawa oko, akaifuta nje. winjo katidong', Sikia, hata kama umebaki, pesani wacho niya, rika zako wanasema kik wel e town ka, watu wakiiba hapa mjini, punde biro negi, bunduki itakumaliza. kichode town ka, Fanya usherati mjini, kimi biro maki, ukimwi itakushika. kakimadho kong'e town, Hata ukinywa pombe mjini, kong'o biro negi, pombe itakumaliza. inyalo wacho niya, Lakini utasema Yesu manotim richo, Yesu aliyefanyika dhambi, ok abi tho, sitakufa, wayie kuom Yesu, sitamwamini Yesu. Yesu makiyie kuome, Yesu ambaye kumwamini, kata ji osewuoyo, hata kama watu wameongea, Yesu maloka, Yesu anabadilisha. haleluya, Haleluya! Yesu maloka, Yesu anabadilisha, onyalo loko, atabadilisha weche ma Jose wacho, yale yaliyosemwa. godhiambo ber, Lakini jioni ni njema, Yesu mwayalo, Yesu tunahubiri, notime richo, fanyika dhambi. Yesu notime richo,
Yesu alifanyika dhambi. Kata mbesi ni nyeri. Hata kama marika wanakuchekelea, Demi donge tao. wanasema umeachwa mjini, Kaji ngiti donga die. watu wakikuona umebaki, Hikmatimori ni ngamudong. yanayotendeka ni wakubaki. Nongine kaimbi dong. Tazama wewe pia umebaki, Okidong ni hero. haujabaki kwa kupenda, Richo momidong. lakini dhambi imekuweka pale, Ngama timoricho. kwa sababu kila tendaye dhambi Enie imudho. yupo gizani. Omudho mionga to dong. Giza inafanya watu wanabaki, Kati ngama riek. hata ukiwa mwerevu, Oitimoricho. lakini unatenda dhambi. Chorwa kujie mudho. Dhambi inapeleka watu gizani, Mudho mionga to dong. giza inafufanya ubaki. Kano kata ingi sura maber. Hata kama sura inapendeza, Itimoricho. lakini unatenda dhambi, Chorwa kujie mudho. dhambi itakupeleka gizani, Mudho mionga to dong. dhambi itafanya ubaki. Kati dongi kanyo. Hata kama umebaki pale, Iridhi teru to ini dong. wasichana wanaolewa umebaki. Intika uono. Leo hii Idong ne pango chuo. umebaki kubadilisha wanaume, Richo kodeo. kwa sababu dhambi haijali. Kati se pango chuo. Kama umepanga wanaume, Wakelu ngama no tim richo. unaleta aliyefanyika dhambi. Kati se madho kongo te. Hata kama amekunywa pombe yote, Tide ni chalo kongo. leo ni kama pombe mwili wake. Kibilo kongo tiseluar. Ukionja pombe umeanguka. Wedeo godhiambo. Usijali jioni, Waldelo ng'ato. tunaeleza mtu Mano tim richo. aliyefanyika dhambi Obro yuai godhiambo. atakutoa leo jioni. Kati donge gada kongo. Hata kama umebaki kwa pombe, Mine mininde da kongo. wewe unalalia kwa pipa ya pombe. Wuon kongo tiong'eyo. Mwenye pombe anajua Ni wuon ng'ane to customer maka. baba fulani ni mteja wetu, Ibe ging'e ni dong. wanajua umewachwa. To chodo ng'eyi. Washarati wanakujua, In chami yot. wanakukula kirahisi. Jaodi ti noboli. Mume wako alikuacha Nikech ing'amo dong. kwa sababu umebaki. Winjo mama. Sikia mama, To nyithindo chandi. hata kama watoto wanakutesa, Oni bologi. leo umewaacha kabisa. Kajomo dong. Ni kama wale wamebaki. Yesu mayalo. Lakini Yesu tunahubiri Notime richo. alifanyika dhambi. Omanye dala moro. Futa boma moja Ojochieno dong go. ambao shetani amebaki nayo, Kato dong gie kona. kama amebaki kwa pombe, Iwachne dalawa. unasema boma letu To nodong. kweli libaki. Nodong nikech ang'o. Libaki kwa sababu gani? Ne gin joricho. Walikuwa watenda dhambi. Richo en mudho. Dhambi ni giza, Mudho. nayo giza Miyo ng'ato dong. kufanya ubaki. Odhiambo ber. Jioni inapendeza, Odhiambo ber manade. jioni inapendeza. Yesu mane kia richo. Yesu asiyejua dhambi Onyalo go picha. atatafakari E dala ma ji odong'e. katika boma watu wamebaki. Winjo minwa. Sikia mama, Minwa to in idong'. watu wanazaa umebaki, Ji osenyiero. watu wamecheka. Kati dong' kamano. Kama umebaki hivyo, Yesu mane kia richo. Yesu ambaye hakujua dhambi, En momiyo kia richo. posa kwa nini ajue dhambi? Nokete niyo. Aliwekwa kwamba Obro chulo nengo. atalipa gharama. We akwonga wuo matin. Wacha niseme kidogo, Kabro yalo nengo. posa nitahubiri gharama. Yesu nochule Kalvari. Yesu alilipa Kalvari. Nengo ma nochulono. Deni aliyolipa Kalvari No pesa maduong'. ni zaidi ya pesa kubwa. Yesu nochulo nengo. Yesu alilipa gharama. Abro lero nengo matin. Nitaeleza gharama hiyo. Kunga ler wach nodonje. Wacha nieleze habari ingine, Ng'ama timo richo. kwamba kila atendayo dhambi, Richo orwako ji e mudho. dhambi inapeleka watu gizani, Omudho. nayo giza Miyo ng'ato dong'. fanya mtu anabaki. Ng'amo dong'. Waliobaki, En kati sungori. hata kama unaringa, To ji wacho niya. watu wanasema Kata sungre. hata kiringa hivyo En ng'amo dong'. ni mtu amebaki. O ng'amo dong' rach. Upendo aliyebaki ni mbaya. E kamidong'e. Tazama mali umebaki, Waidong' kama rach. umebaki mali pabaya. Kawuono godhiambo. Lakini leo na jioni, Kati dong' e chandruok. hata ukibakia mateso, Kati dong' e sunga. hata ukibakia maringo, Kati winjo ka jachien wacho. hata kama shetani anasema En kama dong'eni. kwamba yule mali amebaki, An aseng'iyogo. mimi nimezoea tayari. Kati ing'igo. Hata kama umezoea, Ibiro dong' marach. utabaki vibaya. Odhiambo. Lakini jioni ya leo, Okidong' marach. kabla ubaki vibaya, Wakelo ng'ato. utamleta mmoja. Wan gi ji ma wacho niya. Watu wanaosema An kama dong'eno. mali nimebaki, An aromogo. nimetoshekea, Kanyo okiromie. hapa hujaridhikia. Kati romie. Hata kama umeridhika, Jomoko osedere. wengine wamejinyonga, Kagidong' kamidong'eno. walibaki pale ulipo. Onge jomosemodho yawo. Na watu wamekunywa dawa, Motho owuok e piny ka. wakafa wakatoweka, Kagidong' kamidong'eno. walibaki mahali umebaki. Kati wach ni iseng'iyogo. Hata ukisema umezoea, Ing'iyo gi kama rach. umezoea mahali pabaya. Kawuono godhiambo. Lakini leo na jioni, Yesu mane kia richo. Yesu ambaye hakujua dhambi Nochulo gharama. alilipa gharama. Gharama manochulo. Gharama aliyolipa Ema dwana ler godhiambo. ndio nitaeleza leo. Gharama manochulo. Gharama iliyolipa Isi ok inyal chulo. siwezi akalipa. Gharama manochulo. Gharama aliyolipa Mbunge ok inyal chulo. unga wezi lipa. Gharama manochulo. Gharama aliyolipa Gavana ok inyal. gavana hawezi. Winjo nengo manochulo. Kia gharama aliyolipa President ok inyal. rais hawezi. Nengo
manochulo gharama aliyoilipa oyumba juke imeshinda waganga. oyambo kawon ka Kwani tukiwa hapa oyalil kum gharama. wacha niseme gharama. Haleluya. Haleluya. Ojapuonj nochulo Wewe mwalimu alilipa msalaba Kalvari. msalabani Kalvari. Notime richo Alifanyika dhambi. nochul nengo. Alipa gharama. Nochulo nengo. Alilipa gharama. Nochulo nengo. Alilipa gharama. Nochulo nengo. Takatifu alilipa gharama. Manya dala moro modong. Katafuta boma aliyoachwa. Ogoe picha ne kijana modong. Atafakari kijana aliyoachwa. Ngie jaduong modong. Atazame mzee aliyoachwa. Ngie mama modong. Tafuta mama aliyebaki. Ngie kambi modong. Tazame kambi iliyobaki. Yesu maja Nazareth. Yesu wa Nazareti. Tell manochulo gowi. Yule aliyelipa gharama. Marjino kinyali chulo. Au watu hawangeweza. Winjo joma ler. Sikilizeni wapendwa. Wangi jomo dong kunde maricho. Watu wamebaki mahali pabaya. Winjo kisungori. Kama unaringaringa. Kami donge norash. Ni pale ulipo ni pabaya. Idong kamarash. Umebaki pabaya. Kama jaricho gowe kodino. Hadi dhambi imefika nawe. Igo kamarash. Umebaki pabaya. Wero kamara Nyasaye. Lakini ni asante kwa Mungu. Wayali njiri godhiambo. Basi tuhubiri injili. Yesu mane kiaricho. Yesu ambaye hakujua dhambi. Nyalo goli kami donge. Atakutoa pale umebaki. Kati dong kanyo. Hata ukibaki pale. Iga biro iga luoro. Miaka naenda miaka rudi. Yesu mwayalo. Yesu tunahubiri. Omanyo ng'amo dong. Natafuta aliyebaki. Wan gi ng'ama nodong. Kuna mtu aliyebaki. Bethesda. Pale Bethesda. Ichango to dong. Watu wanapona yeye amebaki. Nong'iyo gi kanyo. Alizoea pale. Wachuni onge gi ng'ato. Anasema hana yeyote. Manyalo miyo wuok kanyo. Atakayemtoa pale. Jal mayalo godhiambo. Lakini yule ninahubiri leo. Nodonjo kanyo. Alipowasili pale. Nopenje niya. Alimuuliza. Idwa wuok ka. Je, wataka kutoka? Jehova godhiambo. Jehova jioni. Nengo manochulo. Gharama aliyoilipa. Miyo notime richo. Kosa lifanyika dhambi. Omanyo rangach moro. Futa boma moja. Dala modong kamarash. Boma iliyobaki pabaya. Dala mawuoyo kende. Boma naongea peke yao. Kogi kodhiambo kama. Ukifika majioni. Dala loko kite. Boma linageuka. Kogi kodhiambo kama. Kama jioni. Dala dung marach. Boma linanukia mbali. Winjo ng'amo dong. Sikia aliyebaki. Jinyalo mor ka jiwuotho. Watu watafurahi wakitembea. Ka ng'ato dok e ode. Lakini mtu akirudi nyumbani. Winjo kama odong gi oko. Hafurahi na achwa nje. Ng'ani odong gi oko. Kwa nini nabaki nje? Winjo ka in ng'amo dong. Mtu aliyeachwa. Ng'amo dong ng'ama rach. Upendo aliyebaya ni baki. Pero kama ni Nyasaye. Lakini ni asante kwa Mungu. Idong kama rach. Hata ukibaki pabaya. Idong kama jinyiero. Hata ukibaki pa kuchekelewa. Idong kama jikia. Hata ubaki mahali pasijulikana. Odhiambo kawuono. Lakini jioni ya leo. Yesu mane kia richo. Yesu ambaye hakujua dhambi. Otime richo. Fanyika dhambi. Haleluya. Haleluya. Jal mane kia richo. Yule ambaye hakujua dhambi. Pok ojudo chi ng'ato. Hakufanya usherati kwa mtu. Pok omadho kong ng'ato. Hakunywa pombe yoyote. Pok ochweyo ng'ato gi pala. Hajawahi dunga mtu kisu. Yesu mane kia richo. Yesu ambaye hakujua dhambi. Otime richo. Alifanyika dhambi. Mondo omanye ng'amo dong. Tafuta aliyebaki. Kati dong gi kanye. Hata ukibaki wapi. Kawuono godhiambo. Leo jioni. Gharama manochulo. Gharama aliyoilipa. Yesu nochulo gharama. Yesu alilipa gharama. Irembi owuon. Na damu yake mwenyewe. Winjo godhiambo. Sikiliza leo jioni. Par nengo manochulo. Wazi gharama iliyolipwa. Msalaba Kalvari. Msalabani Kalvari. Mondo omanye ng'amo dong. Tafuta aliyebaki pale. Ji ywagi. Hata watu wanakulilia. Kawuono godhiambo. Lakini leo na jioni. Kelo ng'ama noywak. Ni kama mtu alilia. Kanodonjo Jerusalem. Alipoingia Yerusalemu. Oywago jomodong. Kalilia walioachwa. Nodonjo Jerusalem. Akaingia Yerusalemu. Kawuono godhiambo. Hata leo na jioni. Obiro donjo ka. Ataingia mahali hapo. Mondo oywagie ng'ato. Kisha kalalia mtu mmoja. Modong. Aliyebaki. Kati dong. Hata kama umebaki. Wewe usijali. Wach niya. Sema ya kwamba Yesu Notim richo. alifanyika dhambi. Notime richo. Alifanyika dhambi. Mondo ochul gowi. Alipe deni. Haleluya. Haleluya. Yesu notime gowi. Yesu alifanyika dhambi. Yesu notime richo. Yesu alifanyika dhambi. Jale notime richo. Bwana alifanyika dhambi. Mondo omanye oteku. Tafuta ile nguvu Machulo gowi. ya kulipa deni. Omon gi chuo dongi. Wake kwa umeombakia. Wan gi joma wuotho. Kwa watu wanaotembea. To gidong kuonde maricho. Lakini wako mahali pabaya. Wan gi kijende mawuotho. Kuna vijana wanatembea. To gidong kuonde maricho. Wapo mahali pabaya. Wan gi mine modong. Kuna kina mama wamebaki. Kuonde me gidonge. Mahali pale wamebaki. Gin kuonde maber. Sio mahali salama. To taya malieleni. Lakini taa inawaka. Yesu mane kia richo. Yesu ambaye hakujua dhambi. Chulo nengo godhiambo. Atalipa deni jioni. E rangach moro achiel. Boma moja. Kati dong kamara. Hata ukiwachwa pabaya. To gweng' ong'eyo. Watu wa kijiji wanajua. Dalani odong'e. Jinsi boma limebaki. Mbeseni ong'eyo. Rika zako wanajua. Kami dong'e. Pale umewachwa. Kati dong kanyo. Hata ukibaki wapi. Odhiambo kawuono. Jioni ya leo. Japuonj mane kia richo. Mwalimu ambaye hakujua dhambi. Notime richo. Alifanyika dhambi. Itime richo nang'o? Kwa nini anafanyika dhambi? Mondo omanyie ng'ato.
jal modong kamara aliyeachwa pabaya. ewa Yesu moyalo Yesu tunatangaza en koidu ng'amodo ukipata aliyebaki, kadidong kama jinyieo ukibaki pa kuchekea, yene ngoma nochulo kuna gharama aliyoilipa msalaba Kalvari msalabani Kalvari. gacho msalaba Pale msalaba, gacho msalaba tini ende msalabani, kama nochule gowi aliyelipia deni mag jomodo waliobaki wote. msalaba kanyo Pale msalabani, ema nochule gowi palilipa deni. umawachonia Andiko linasema msalaba pale msalabani nochulo gowi alilipa deni, kirembi uwa damu yake mwenyewe, rembe manochwe damu yake ilimwagika, nochulo gowi alilipa deni ne joma nani kwa watu wa aina gani? modo Yule aliyebaki. katido Hata kama umebaki odhiambo jioni ya leo, ayalo Yesu hubiri Yesu anyalo golo ng'amodo atakaye kutoa uliyebaki. katidong kanye Hata ukibaki wapi, okodeore haijalishi idong kanye umebaki wapi. Yesu moyalo Yesu tunahubiri obiro ywayo atafuata ng'amodo aliyebaki. katidong kanye Hata ubaki wapi, odhiambo ber yani inapendeza. Yesu moyalo Yesu tunahubiri noting'o msalaba beba msalaba, ochomo Golgotha kienda Goligotha. oting'o nang'o Kwa nini alibeba? omanyira nga Tafuta baba moja alach modong iliyobaki, aler menyo takatifu na kafuku. odhiambo Hata jioni ya leo, omanyo kijana tafuta kijana, omanyo mama tafuta mama, omanyo tafuta nyumba, omanyo dala tafuta boma, madido hainabaki. Yesu moyalo Yesu tunahubiri manochulo gowi alilipa deni. okodeore Hapa haijalishi idong kanye umebaki wapi, msalaba pale msalabani amanugure Yesu aliyesulubiwa Yesu, msalaba kanyo pale msalabani alitafanya, alinyang'anya wenye nguvu, wenye mamlaka, pale msalabani. Yesu moyalo Yesu tunahubiri aliyebaki, haleluya, aliyebaki, aliyebaki. Yesu moyalo Yesu tunahubiri nochulo atalipa deni winjo siku ya leo. embe manochwe Uliomwagika ewayani Yesu tuhubiri Yesu manekiaricho asiyejua dhambi, Yesu manekiaricho Yesu ambaye kujua dhambi. odhiambo kapinyo miyo waro Jioni ya leo Yesu biro menyo Yesu tangaza, Yesu manekiaricho Yesu asiyejua dhambi, Yesu manekiaricho Yesu asiyejua dhambi, Yesu manekiaricho Yesu hakujua dhambi, chulo gowi alilipa deni msalaba pale msalabani, Kalvari pale Kalvari, msalaba kanyo pale msalabani. ma Yesu nochulo Alilipa nengo deni msalaba msalabani. haleluya Haleluya. msalaba Msalaba, msalaba msalaba, msalaba msalaba, msalaba kanyo msalabani. okodeore Haijalishi, okodeore haijalishi. otieno Halo Yesu, hubiri Yesu wa Nazareti odochulo alilipa, odochulo atalipa. ng'amodo Aliyebaki, ng'amodo aliyebaki, ng'amodo aliyebaki, ng'amodo aliyebaki. Yes Yes, yes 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 ng'amodo aliyebaki, ng'amodo aliyebaki. yes sijana Wa sala Nazareti. yes Yes, sijana wa sala Nazareti. ironyalo Itawezekana, ironyalo itawezekana, itawezekana. ng'amodo Aliyebaki. Yesu moyalo Yesu tunahubiri, Yesu moyalo Yesu ambaye tunahubiri, Yesu moyalo Yesu ambaye tunahubiri, Yesu moyalo Yesu ambaye tunahubiri. Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu amefika, Yesu amefika, yuko hapa.